Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, ɣer tedwilt-agi Beddemma en direct, anda a wen-id-nawi, ad neqqim ad nkumunti timlilit-agi n la JSK akked Magra, d yiwet n temlilit yesɛan azal meqqren, xaṭer ma terbeḥ-itt la JSK, pratiquement ad tassurer le maintien-ines. Tebda temlilit akkagi tura, azal, ad d-nini, azal n 18 dqayeq, ulac ar ulac, gar snat trebbuyaɛ. La JSK, ḍrant-d aṭas les occasions, aṭas les occasions i d-yeḍran, meɛna ur d-tewwi ara, ar tura ulac. D acu kan, ula d Magra ur d-truḥ ara bac ad tqeṣṣer, ur d-truḥ ara bac ad d-tawi lweqt kan akka. Donc, terza-d ula d nettat bac imahat ad texdem un bon résultat uqbel ayen tt-yettrajun deg uḥric, dɣa deg wass wis, la 30e journée, i yettrajun ar zdat, bien sûr. Donc, ad neqqimet, pour le moment, akka d-tettwalim ar deffir, la JSK xedmen-d en direct, la communication n la JSK xedmen-d en direct, xas akkenni, akken teẓram, la LFP temneɛ les directs akkenni ur d-ttilin ara, meɛna texdem-it-id, d acu kan diɣenni, c'est justifié en quelque sorte, imi tiliẓriwin neɣ les chaînes de télévision ur d-ttilivizent ara les matchs ineggura n tilɣuɣa. Donc, ɣef wayakini, tura, bon, ad d-neqqimet, nekkni ad d-netbeɛ, ad nessi ad d-nawi maximum d'informations, mačči kan ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef temliliyin nniḍen. Ad d-nini kan tamezwarut, Larebɛa tewweḍ ar Celɣum Lɛid, atan déjà di dqiqa tis 22 tewwi-d sin yiswiyen. Lmeɛna-s timlilit taneggarut nettat akked Paradou, imahat. Donc, surfet-iyi, c'est parce que smeḥsiseɣ dakini. Donc, Larebɛa terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid. Lmeɛna-s timlilit taneggarut, la 30e journée, gar Paradou akked Larebɛa, ad teṣɛeb i Paradou, wa tishil i Larebɛa. Timliliyin nniḍen, l'USMA attan tewwi-d iswi tura akya, dqiqa tis 16, zdat n Cclef. Cclef ula d nettat teɛna-tt temsalt la relégation, normalement. Lbeyyeḍ texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CSC. U CSC teɛna-tt la Ligue des Champions. CRB akked l'USM Xancla, di Xancla ulac ar ulac. La JSK akka tettwalim, ulac ar ulac, nettat akked Magra, dqiqa akkagi tis 20. Paradou akked Biskra, atentad ulac ar ulac. Biskra teɛna-tt temsalt la relégation, akked yeɛni le Paradou teɛna-tt ula d nettat. Muludya Wehran, la JS Saoura d les vacances, c'est un match amical ara xedment. Sṭif akked Lmuludya n Lezzayer diɣenni, c'est un match amical, il y a pas d'enjeu. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini di lmezwir n temlilit akini, akka i d-tettwalim. Donc, di la page officielle la JSK, tzemrem ad terzum, anda ad twalim le direct n temlilit akini i d-tettak la communication n la JSK. Nniɣ-awen xas akkenni yella uɣbel, l'interdiction, la diffusion de direct par les clubs, meɛna, voilà, akka la JSK texdem-it-id, texdem-d le direct akini, et c'est tant mieux, ula d nekkni ad t-id-nawi, ad wen-t-id-npartaji. Voilà. Yeḥma lḥal ass-akini di Tizi Uzzu, yeḥma lḥal mačči d kra. Yeḥma vraiment, yewweḍ armi d, ɛla ḥsab ayen d-iffɣen, les images i d-ttawin akka, la température di les véhicules, yewweḍ armi d 55 tuccar, donc 55 degrés. yewweḍ daki di Tizi Uzzu. Mazal yeḥma lḥal mliḥ, c'est les conditions akini i yetturarent temliliyin akini, donc, voilà. Atnad yettkemmil, timlilit tettkemmil. Ad d-nini kan, wi d-yekkan di lmend la journée akini, bien sûr, wid i d-ikecmen imyurar n la JSK, d Ḥadid, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥkak, Suyad, Maɛṭellah, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Buɛaliya, Rǧem akked Mwaki. Nwala iɣab Uqasi, surtout iɣab Ɛlili akked wiyaḍ nniḍen. Sidi Ṣaleḥ, Smajlajik, Gemrud, Bukerru, Ṭaleḥ, Bumecra akked Gnina, d wikini i d-ixeyyer Buzidi ad ilin di le banc de touche en attendant imi ad kecmen i la deuxième mi-temps. Voilà, d acu ara d-nini, ad d-nawi diɣenni les arbitres, l'arbitre yesselḥayen timlilit akini, qqaren-as Mecayriya, ur yettwassen ara aṭas, win yettwassnen imahat d Ɛellu, ur teqbil ara Celɣum Lɛid, mais malgré ça, ad yili d netta i yeǧǧan akka ad yesselḥu timlilit, ur teqbil ara Larebɛa, Larebɛa ur t-yeqbilen ara, ur qbilen ara l'arbitre Ɛellu. Donc di Celɣum Lɛid mazal timlilit, akka wen-id-nniɣ, attan le résultat, mazal-itt terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Lbeyyeḍ tura i d-égaliser, égaliser, tewwi-d yiwen yiswi, donc nettat akked Constantine yiwen ar wayeḍ. Voilà, l'USMA terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Cclef. Tiyiḍ, timliliyin nniḍen akk atentad 0 à 0. Voilà. Voilà. Akkagi diɣenni tura, la JSK, am akken ḍeggɛen une occasion, ḍeggɛen une occasion de but, Ben Zayed i tt-iḍeggren, malheureusement. Voilà. Donc, nettkemmil, ad taweḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, en attendant ad d-tuɣal la connexion, normalement tuɣal-d akkagi. Normalement tuɣal-d. Non, tettruḥ la connexion dihina ɣur-sen, deg unnar umenzu n novembre, anda le public il est moyen, ur yeččur ara mliḥ le stade jusqu'à présent tura. Mais quand même, le public yeqwa, u diɣenni très actif dihina deg unnar umenzu n novembre. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi tura. Bien sûr, en attendant, ad nkemmel, ad d-nawi kra n yisallen, ad d-nesmekti kan, la JSK, la commission de discipline, txeṭṭa-tt ad txelleṣ 6 imelyan i lmend le jet de fumigène, utilisation de fumigène i les tribunes, donc ad txelleṣ 6 imelyan. Yeffeɣ-d lexbar sɣur la LFP, yeqqar-d belli CRB ad s-id-fken le trophée du champion deg wass aneggaru n tilɣuɣa, la 30e journée, ilmend temlilit gar JSK akked CRB dihina di Lezzayer. Donc, voilà, ma le titre de champion, la réserve CSC, puis le CSC, ad s-fken le titre akini, neɣ le trophée, ass n larebɛa, ilmend n wass aneggaru, tilɣuɣa n la réserve. La réserve, ad d-nini kan la JSK attan deg umkan wis sebɛa, deffir n Sṭif, JS Saoura, l'USMA, CRB akked CSC. Voilà. D acu nniḍen d-nawi ɣef le match amical i tetteddu ad texdem terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ass n 12 septembre deg unnar Abdoulaye Wade de Dakar. Donc, Belmadi ad yerzu ar dihina bac ad yurar akini, ad yurar le match akini. Bien sûr, c'est un match amical. Voilà. Nesla yewwi-d awal uselway n l'APW, agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, ɣef unnar n Buxalfa. Yenna-d, ikonfirmi-d belli la pelouse diri-tt, la pelouse texṣer. Yenna-d axaṭer txuṣṣ le traitement, ur sexdimen ara le traitement. F wayakini i d-yeḍra wayakini. Donc, yenna-d d acu, tura ad bedden, ad as-xedmen l'aération, la pelouse, et cetera, ɛla ḥsab akken t-id-yexpliki zdat tɣamsa. Yenna-d tama i teɛna, tama i teɛna, amek i s-qqaren, i d-yettaweḍ ɣur-s yiṭij, d tinna i ifesden. Voilà. Donc, stade n Buxalfa yesɛa aɣbel deg waya. Awi-d-sekneɣ kra les images de live akken i texdem la JSK, tettruḥ la connexion, malheureusement. Taggara, atan yewweḍ-d le public, yeččur, teqwa, yeqwa lɣaci deg unnar umenzu n novembre, akka d-tettwalim en direct. Donc, yeqwa lɣaci. Atan, c'est un coup franc i la JSK. Non, raté. Raté. Attention. Mazal, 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 mazal des occasions. Il y a des occasions, mais mazal. Mazal. Ad nwali. Mazal tettkemmil temlilit gar la JSK akked Magra. D aḥric amezwaru gar la JSK akked Magra. Attan dqiqa tis 29, mazal ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Voilà. Pour le moment, les résultats ibeddlen, l'USMA terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, zdat n Cclef. Lbeyyeḍ akked CSC wwint-d kul yiwet 1 yiswi. Larebɛa i d-yewwin sin yiswiyen, akken kan tebda temlilit, wwin-d sin yiswiyen di Celɣum Lɛid. Voilà, donc, timlilit taneggarut gar, donc, Larebɛa akked Paradou, vraiment ad yeḥmu ugerbuz, akken qqaren, ad yeḥmu ugerbuz dinna. Voilà. Voilà, ḥebsen, xedmen une pause bac akken ad réhydrater, ad réhydrater, ad swen aman, axaṭer yeḥma lḥal, u dépense aṭas, bien sûr, teffeɣ tidi, mulac ad déshydrater. Atan ad ḥebsen akka kra n ddqayeq, ad swen aman, umbeɛd ad uɣalen. C'est l'occasion, i tettwalim akka dihin Buzidi, bac akken ad yefk des conseils i yimyuraren, amek ara qablen timlilit akini. Bien sûr, yeṣɛeb akkagi le match seddaw une température akka am takini. Allah ɣaleb, wakini la programmation ar wanda i tessawaḍ. Voilà. Ur ẓriɣ ara wid i d-ikecmen, ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, aql-aɣ dakini. Ma twalam le live akini, ma tebɣam ad d-tawim awal fell-as, d acu twalam deg wayakini. Donc les hypothèses tura, bien sûr, ad nerju kan ad tfak la journée akini, ad d-ibin mliḥ amek wi izemren ad iṣub, wi izemren ad yeqqim. Akken qqaren, ad nwali anwi d mmi-s n taɣaṭ, anwi d mmi-s n tixsi. Seg ara d-ibin, xas yeɛni la dernière journée ara d-ibin Ad ilint snat trebbuyaɛ, yiwet gar-asent ad teddu akked Celɣum Lɛid, swa d Larebɛa, swa d Paradou. D acu kan, ulac laman, ula d la JSK, ma ur terbiḥ ara ass-akini, c'est un problème. C'est un problème. Ce sera un problème, ilaq ad terbeḥ. Ma ur terbiḥ ara ass-akini, vraiment d aɣbel ameqqran, d ayen ur nettmenni ara. Voilà, yeqwa lɣaci i d-yerzan, qwan yimferǧen n la JSK, akka tettwalim dakini. Qwan, mais d acu i zemren ad xedmen, bɣir ad encouragin nutni, xas d iṭij, xas iḥma lḥal, xas ayen ad tettwalim, wid iḥemmlen tarbaɛt n la JSK, ur stehzayen ara, ur ttaǧǧan ara, ur ttaǧǧan ara. Ass-akini, bien sûr, akeččum ar unnar umenzu n novembre baṭel, ama d la galerie la JSK, ama d la galerie n, donc, tarbaɛt n Magra. Ma yella win d-iruḥen. Voilà. Ad tettwalim les occasions, mais elles sont ratées, malheureusement. Ttilint-d des occasions akkagi, mais elles sont ratées, malheureusement. Voilà. Voilà. Yella un décalage gar les images i d-tettak la JSK, i nettwali akka en direct, de la situation réelle, n quelques secondes, waḥed 5 les secondes, gar, entre l'action i tettwalim akka en direct akked l'action réelle. Donc, voilà. Tettkemmil temlilit, c'est une contre-attaque n Magra, mais iḥbes-itt le milieu n la JSK. Ha-t-an anwa wihina i remontin. Bezzaf, bezzaf, bezzaf ad dribbler. Mais diɣen isolé complètement. Anwa wihina yettdribli weḥd-s, umbeɛd il est complètement isolé, netta akkenni ur d-tsawi ara. Voilà. Hada, c'est une contre-attaque n Magra. Ḥadrut, ḥadrut, ḥadrut. Abba, abba, abba. Abba, abba, abba. Abba, abba, abba. Attention. Qqaren, ma d amezberbur, ama zegzaw, ama yeqqur, akken i qqaren imezwura. Ulac laman. Voilà. Faut faire attention, ad tḥeqrem Magra, umbeɛd ad awen-id-tawi un but, ad tḥeṣlem. Il faut faire attention. Tettkemmil temlilit, akka d-tettwalim. D iswi amenzu, d iswi Buɛli, Buɛli i t-id-yewwin, nniɣ-awen, nniɣ-awen, ha-t-an. Ha-t-an, twalamt? Donc, d iswi amenzu sɣur Buɛli, Kusayla Buɛli. Donc, la JSK, akka tettwalim tura, terbeḥ yiwen yiswi, d iswi amenzu sɣur Kusayla Buɛli, akka, di dqiqa acḥal, dqiqa acḥal, dqiqa, d dqiqa tis, dqiqa tis 37, dqiqa tis 37. Voilà. Susayla Buɛli i d-yewwin iswi amezwaru di dqiqa tis 37. Voilà. Aya. Ad t-id-nrektifi dakini. Buɛli, ur yettɣaṭ ara. Twalam amek i t-id-yewwi. Buɛli. 37e minute. Voilà. 1-0 i terbeḥ la JSK. C'est une bonne chose. Voilà. Abba, ba, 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 ba. Awa truḥ, iruḥ direct. Iruḥ direct. Tettkupi la communication, yettkupi le direct, la JSK, malheureusement. Chaque fois, yettkupi, donc iswi amenzu. Tettkemmil temlilit. Ad nwali tirebbuyaɛ nniḍen. Lbeyyeḍ i d-yernan iswi zdat n Qsenṭina, sin yiswiyen ɣer yiwen. Xancla i d-yewwin iswi amezwaru-ines zdat n CRB, akked Sṭif i ixesren zdat n Muludya n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer ulac. Di Sṭif, ha? Donc, voilà, ad d-ɛawdeɣ akkit, amek i s-qqaren, les résultats, aql-aɣ 35e, 30, jusqu'à 42e minute, ça dépend, tirebbuyaɛ, amek. Xancla, donc, ad nebdu s l'USMA akked Cclef, anta d, mɛadalent, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Lbeyyeḍ terbeḥ Qsenṭina sin yiswiyen ɣer yiwen, d aḥric amenzu, ha? Donc, d aḥric amenzu, cfut akkagi. L'USM Xancla terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CRB. La JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Magra, d iswi d-yewwi Buɛli dqiqa tis 37. Celɣum Lɛid i ixesren deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Larebɛa. Paradou mazal-itt ulac ar ulac nettat d Biskra. Muludya. Sella, qrib Buxencuc i d-yewwi iswi, mais malheureusement, xaṭi, c'est raté. Lmuludya Wehran akked la JS Sawra, ulac ar ulac. Sṭif texser deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit pour le moment. Donc, di dqiqa tis 40, gar la JSK akked Magra, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, i terbeḥ la JSK. Ulac, le direct n'est pas relancé. Voilà. Ulac, ulac le direct. Paradou, d nettat, waqila tewwi-d iswi amenzu-ines di dqiqa-yakini taneggarut. Zdat n Biskra. Paradou. Tewwi-d iswi. Xancla terna-d iswi wis tlata. Waqila, ha? Neɣ d CRB. Voilà, Paradou tewwi-d iswi amenzu-ines zdat n Biskra, i lweqt ideg diɣenni l'USM Xancla, le match l'USM Xancla. Nettraǧu ad d-yeffeɣ le résultat. Ulac, mazal ur d-yeffiɣ ara le résultat. Mazal nettraǧu. Nettraǧu. Nettraǧu le direct ad t-relansin. Apparemment, ulac. Dqiqa tis 42, la JSK mazal-itt terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n si Magra, d iswi i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 37, hein, voilà. Donc, il faut bien le noter. Voilà. L'USM Xancla sin yiswiyen ɣer ulac zdat n CRB. Paradou i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac zdat n l'US Biskra. Ma d Larebɛa terbeḥ-d di Celɣum Lɛid sin yiswiyen ɣer ulac di dqiqa, attan dqiqa tis 45. Qrib ad ifak uḥric amenzu. Di Wehran, c'est la mi-temps, gar-as Muludya Wehran akked la JS Saoura, ulac ar ulac. Donc, la mi-temps. Ad ruḥen ad aḥric amenzu ifuk. Wiyaḍ si rbuyaɛ nniḍen, tura ur ttɛeṭṭilent ara ad fakent aḥric amenzu. Axaṭer kul yiwet amek i tebda, bdant akk s retard. Ur neẓri ara le retard-agi acu ɣef i d-yettili. Lweqt ideg normalement ɣef 5:15 ara bdunt merra. Voilà. Mazal la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Magra. Voilà. Tettkemmil temlilit. Tettkemmil temlilit. Ulac, ulac le direct. Ulac le direct. Donc, akkagi, Celɣum Lɛid, attan d la mi-temps. Ifuk uḥric amenzu, terbeḥ Larebɛa sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà. Sin les matchs tura la mi-temps. Azul Ɛezdin, i ɣ-d-ixedmen ammud-ihin, tanemmirt-ik. Ma yella kra d l'intervenir, bien sûr. C'est un corner, akkagi tura, gar la J. Mazal. C'est un coup franc pour NC Magra, akkagi tura. C'est la mi-temps. La mi-temps deg unnar umenzu n novembre, anda la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n NC Magra. Voilà, lweqt ideg timliliyin nniḍen mazal ttkemmilent. Timliliyin ifuken akk aḥric amenzu, Celɣum Lɛid texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac. Paradou terbeḥ deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Biskra. Lmuludya Wehran, la JS Saoura xedment 0-0. Sṭif texṣer deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac. Mazal ttkemmilent rebɛa temliliyin. L'USMA texdem, temɛadal nettat d Cclef, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Lbeyyeḍ terbeḥ zdat n CS Constantine, sin yiswiyen ɣer yiwen. Mazal tettkemmil aḥric umenzu. L'USM Xancla terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n CRB. Voilà. Donc, voilà, tfuk temlilit n l'USM Xancla d CRB deg uḥric amenzu, bien sûr. Donc, qqimet-d yid-neɣ, bien sûr, ad d-nawi un point de situation gar-aneɣ kra n ddqayeq. Voilà, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Nettraǧu ad fakkent temliliyin nniḍen, aḥric amenzu, temliliyin nniḍen, umbeɛd ad d-nawi un point de situation. Timlilit n Lbeyyeḍ, ifuk uḥric amenzu, sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ zdat n CS Constantine. Mazal timlilit n l'USMA ur d-yewwiḍ ara lexbar acḥal ssawḍent, mais normalement atentad yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Qqimet-d yid-neɣ ad nexdem un point de situation, ma tebɣam ad tt-id-twalim. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka ifuk uḥric amenzu n temlilit gar la JSK akked NC Magra, s rrbeḥ i terbeḥ la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 37. Ifuk uḥric amenzu, anda la JSK, imyuraren n la JSK seknen-d belli décidin ad rebḥen timlilit-agi, xaṭer ma ur tt-rbiḥen ara, d ayen n diri ara d-yeḍrun d la JSK, ur ilaq ara ad tt-terraṭi ass-akini, ilaq ad terbeḥ timlilit-akini. Aṭas les occasions i d-yellan, meɛna ur ssawḍen ara ad d-awin, am mi d-yewwi Buɛaliya, donc yewwi-d iswi-akini di dqiqa tis 37. Wid d-yekkan akked deg uḥric amenzu d Ḥadid, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥekkak, Sudad, Maɛṭellah, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Buɛaliya, Reǧǧem akked Mwaki. D wikini i d-yekkan deg uḥric amenzu. Timlilit, bien sûr, yesselḥa-tt umfarag Mecayriya, ur yettwassen ara aṭas di le milieu, mais quand même, jusqu'à présent, kulci iɛedda akken iwata. Ad d-nawi kan ɣef Buzidi, ihegga-d les remplaçants, ad ilin imaɛt Sidi Ṣaleḥ, Smajlajik, Gemrud, Bukerru, Ṭaleḥ, Bumecra akked Gannina. Iɣab Uqasi, ur d-iban ara, iɣab diɣen Ɛlili, wikini ur d-banen ara, ass-akini ur d-kkan ara, ils sont pas convoqués, donc, i temlilit akini. Ayen yeɛnan tura tirbuyaɛ nniḍen, bien sûr, atan d aḥric amenzu yekfa merra deg inurar anda d-llant temliliyin akini. Sṭif texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac. Lmuludya Wehran d la JS Ṣawra xedment 0-0. Paradou terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n l'US Biskra. Celɣum Lɛid texṣer zdat Larebɛa 2 yiswiyen ɣer ulac, akken kan i tebda temlilit wwin-d iswiyen akini. Donc, la JSK, donc, akka d-twalam, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n Magra. Iswi ad d-yewwi akka, t-id-ɛiwdeɣ, Buɛaliya di dqiqa tis 37. L'USM Xancla terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n CRB. Lbeyyeḍ terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n CS Constantine. Ma d l'USMA texdem match nul, 1 yiswi ɣer wayeḍ, nettat akk d Cclef deg uḥric amenzu. Bien sûr, nettraǧu tura aḥric wis sin, ad d-ibin d acu ara d-yilin deg uḥric wis sin, taggara n uḥric wis sin, din ara d-ibin imahat anwa izemren ad yeɣli ɣer la Ligue 2. Mais mu tefra ara ass-akini ad tefru di temlilit taneggarut ara d-yilin ass n 15 juillet, akken teẓram, d timlilit taneggarut tilɣuɣa n 2022, 2023. Voilà, normalement la JSK ma tkemmel akkagi tezmer ad terbeḥ, si ma terbeḥ timlilit akini ad teḍmen pratiquement le maintien-ines. Xas yeɛni, on ne sait jamais ma yella ad tteklen aṭas les joueurs, tezmer ad Magra terza-d am akken tebɣa ad turar les contre-attaques, uraren, xedmen lmeǧhud-nsen yimyuraren n Magra bac ad kontrin tarbaɛt n la JSK. Balak le score ad ifak s 1-0, neɣ 2-0 maximum, akka yuraren, normalement akka kan ara d-yeḍru. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ deg uḥric akini amenzu. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal deg uḥric wis sin, ad d-neqqim yid-wen, bien sûr, bac ad d-nawi akkit d acu ara d-yeḍrun deg uḥric wis sin. Tanemmirt-nwen, ar tufat.